Hello. Nan dam dih lai tiah zumhnak ka ngei. Dihlak lunglawm tein hmaipanh tein kan i tong kho hna. Lamhruaitu le caan ṭha kan petu hmasa bik ah thangṭhat hna usih law a thar in i lawm ko hna usih. Tuzaan caan ah tu bantuk in sunglawi tukmi caan ka hun hmuh khawh le nannih vialte he hmaipanh te kan i hmuhton khawhmi hi keimah pumpak hrimhrim zong kaa lawm tuk hringhran. Khatlei khel ah rianṭuan hawi dang tete he kan ra i hmunkhat te hika a ton ding kan si nain tlamtlin loin an kan kirtak tikah ngaihchiatnak um hmanh sehlaw khatlei khel ah Bawipa khuakhan kan hngalh khawh lo caah Bawipa nih a ṭha bik in khua a khan ko ti te tu kha kan dihlak thinlung ah um sehlaw motor bus vei hrawng kan i cit i vei kan lam a cemh tuk nan timi bantuk khan kan nun kha a cemh nak hnga lo kha te Malay holh surua ka chap ngai ma cu te cu ka ka um chung han a cemh tuk ti lawng te cu ka thai i ma kha zei hi si hnga ka te a khemh tuk te ma si a cemh tuk ti ha ka ti ka cawng lo mang e kan nun kha tet tuk chia lo tein zalong tein Bawipa na duhnak bang ka siter ko ti te tu khin kan nun khi caan hmang ko hna silaw caan ṭha kan ngeihmi te tu khi man ngei ten hman khawh i zuam ko hna si ti kha hun chim tak ka duh. Cunin lai lei i kan mui dawh le kan aw ṭha khawk ah dah phak dih hnga ka ti tuzaan he cei nawn te kan hun hmuh hna ka lawm ngaingai. A hme he a ngan he a niam he a sang he a ṭiak he a pak kha kan hmu pah dih hna i cucu hika tiah pe nan rak um dih ko hi ka ti cu zong cu ka lawmh khunnak a si. Cun kan nu le kan pa kan hawile tete saupi rak ummi hna zong hika te hin ka vun in hmuh hna. Keimah pumpak hrimhrim zong ka lawm tuk ti te kha hun chim ka duh. Kanmah mah belte hi ka phak ka si tikah ka ziak ve lo e Malay hi nan na zikal a rang tuk i me malo khan zan tim 12 si zungzal ko ma cu ka khuaruah har tuk. Atu khi pakua sin ha khoi cang e zeitindah caan hman si lai ti kha ka thinlung a cemh hnak na tein a cemh than lo. Kha cathiang kan vun ngai ta hna lai i kan theih zungzal mi te a si nain tuzan caan ah hin thazaang vun la ta hna usih ti ka duhmi hi Kolos cakuat dal thumnak caang 20 le caang hnih te kha ka vun rel tak lai. Sal le hna nan bawi le kha zeizong ah an nawl ngai hna u. An mit hmuh lawngah lungton i zuam loin Bawipa nan hmaizah caah lungthin tak tein an nawl ngai hna u. An mit hmuh lawngah lungton i zuam si loin Bawipa nan hmaizah caah lungthin tak tein an nawl ngai hna u. Hihi Kolos khuami hna Khrihfabu hna sinah caṭialmi cakuatmi te kha a si. Tuzaan caan zong ah hin kannih zong kan dihlak te hi ca kan kuat ve ti te khi kan thinlung te ah hun um sehlaw ti ka duh ngaingai. Cun Genesis cauk chungah kan theih tawnmi le kan duh tukmi Genesis cauk dal nga chung i Noah tuanbia te zong kha ka vun hrawmh chih lai i Noah hi Pathian lung a tongmi pa a sinak le Noah nih Pathian lung a ton ruangah hin zeizong vialte sermi thil hna ti saram hna va hna zeizong te nih khan nunnak luatnak an hmuhnak hi Noah nih Pathian lung a ton ruangah a si timi te zong kha a tuanbia in a Bible chung um ding te khan kan vun zoh ṭi pah te hna lai. A bikin tu zarh he kaa lawmh khunnak cu a ra laimi ni 16 hi Family Sunday a si i chungkhar zarh hman a si lai ti khan cucu kaa lawm khun ngai i tuzaan ah hin cun Pathian lung a tongmi pa, Pathian nawl a ngaimi pa, minu si ding ah khan thazaang lak dingin hi kaa thim i thangzan thawk khin cun chungkhar timi cu zeidah a si timi te kha chungkhar zarh a si caah zarh pani tiang kan i ruah hna lai, kan i ceihṭi hna lai. Cuti cu thangzam program kong he pehtlai in hun chim hmasa ta ka duhmi te a si. A si ahcun kan caan zong kha a vun hnu pah tiah keimah nih cun ka ti nanmah ca cun ka thei lo i mu. Chun nitlak rian nan ṭuan mah cucun a cheu hi rawl ei lo zong pumhnak ah nan ra rua te khan ka ruat i a nanmah bantuk pawl bia an phak hi phak taktak cu a si tiah ka ruah i hihi tuzaan caan hi a thar in nanmah sin hin Pathian lung a tongmi pa Noah muihmai a cheu chum ka hmuh. Hi tluk thabat manh lo pah bu i caan nan rak pek khawhmi ka hmuh tikah cun mino hrimhrim cu mah duh tein ti nuamhnak ah ka kipah vah vaih khawh a si lio ah bia an nan rak phak tikah hin tuzan caan ah hin ka nolh ṭhan Pathian lung a tongmi pa Noah a muihmai hi nan sinin zeimawzat ka hmuh ko ti kha ka nolh ṭhan cucu ka lawmhnak a si. A si Noah hi a tuanbia kan zapi te nih kan theihmi a si. Anih hi kum 500 a si hnuah fa pathum a ngeimi a si ti cu Baibal nih a kan chim i ti. Kum 500 tiang hei nun i fa va ngeih lo hna khi hei tuak hmanh u sih. Kum 500 tiang va nun i a nunnak chungah a tuanbia an chim tawnmi ka ngaihmi le ka si khawh tawk ka relmi zongah hin Noah hi pastor zong a si in evangelist zong a si tinak zong khi ka hmu lo. Asinain kum 500 a si hnuah fa pathum a ngei i cu fa pathum a ngeihmi cu fapa le lawngte an si ti hi Noah a tuanbia tiah kan hun hmuh khawhmi a si. I mihi pa hi Pathian nih minung a zoh tik hna ah minung sining nunning a zoh tikah a sa kho ti lo an sual tuk cang. Mah hna pawl hi ka hloh dih hna lai tiah a ti lio ah hin Noah ṭuanvo a pek hi khuaruahhar taktak a si tiah keimah nih cun ka ruah. Atu kan ram hrawng ah hin atu kum thum kum li kum nga chung ah hin mino pawl nih an chim lengmang mi bia ka theihmi pakhat cu zeidah si ti cun hika lei hin ka thei lo mu kan nih Kawlram hrawng ah cun kum 40 asilole 35 cung hi thi dih hna selaw a tanglei kan lawng hi nung si lo ma cun kan ram hi a ṭha hnga ti kha an i ceih lengmang mu cu ka thin hung pah ka tel ve cu mu mah chungah cun a thi ding ah khan ka tel pah ve an ceih khala ka theih pah fu an an chim lengmang mino pawl nih mu an chim ngai mi kha si i a ruang tampi um lai e an chim duhnak kha i ka hei langhter duhmi cu mah Noah hi a va tar cangmi zeitluk in dah a thinlung zong a ruahnak zong ah mu a va upa ngai cangmi a si hnga ti khi ka ruat ngaingai. Asinain mah cu tluk tarpa kum 500 hnu i fapa a ngeimi si tikah kum 500 leng si cang lai cu mu Pathian nih a oi rian a fial hrawng hi lai tuak hmanh in tuah awk ṭha tiah ka ruah keimah nih cun Malay tuak si lo hmanh ah Kawlram tuak in ka tuak i a si lai tiah ka ruah ko. E kum 500 leng a si cangmi pa cu dawkaw Pathian nih minung han sual tuk cang hrawh dih hna lai a ti tikah Noah cu ṭuanvo a vun pek bak ko i khuaruahhar taktak kha a si i cucu Noah nih cun Pathian ṭuanvo pekmi rian cu a al maw kan ti si ahcun a al ve lo ti kha kan zapi te nih kan theih ti. Cuticun Noah nih cun Pathian nih ṭuanvo a pekmi le rian a fialmi vialte kha Amen a ti i Amen a ti bantuk tein a dongh tiang tlamtling tein a ṭuan ti kha a tawinak in kan hmuh khawhmi a si. Nihin ah kannih vialte hi zoh hmanh u, thangṭhatnak hla thiang an sak ah Amen kan ti si ko lo ma? Thla kan vun cam i Amen kan ti. Asinain kan amen mi khi a chim tiang lawng a si tawn i maw? Amen kan timi cu kan lung a tling, kan lung a si tinak khi a si. Asinain an kan chimmi le kan sakmi vialte kan lung a tlin si ahcun zeidah si? I nunpi khi a tang. Ei mah cucu kan amen cio zongah khan Noah he kan i dang deuh rua te ka ruat. Noah cu amen a ti Bawipa nih rian a fialmi kha tlamtling tein a tuah ti kha kan Bible ah ṭha tein kan hun hmuh khawhmi a si. Noah hi miṭha hrimhrim zong a si ti kha Bible nih dal 5 cang 9 cang 10 chungah khin an kan hmuh termi a si i dal 5 cang 8 ah hin Noah cu Pathian lung a tongmi pa a si ti zong kha kan hun hmuhmi cu a si. I zeitindah rian Pathian nih a fial ti si ahcun zeidah a fial ti cun atu kanmah bantukin va kal i thawngṭha va chim zong kha a si fawn lo te kan zapi nih kan theih. Noah kha Pathian nih zeidah a fial ka lei pawl? Khe kan thei tuk ti lawng ser a fial. Ma cu lawng ser a fial mi hmanh ahcun a te nau si maw kan ti cun a te nau si lo. Ti a tung zeizat a vang zeizat zong kha kan zah dih ṭheo lai te ka ruah kan zapi te hin A tung 450, a vang pe 75, a san pe 45, a cung khuh le a van pangkar te khika le khika bantuk a hlat te thliluhnak te khe le hma hlei riat cun dot thum in na sak lai a ti. Kha tuak hmanh usih, a kum in kum 500 a si. Ma cu kum 500 a si hnu ah fapa pathum a ngei ti, fano cawm kan ti cang lai cu, tar va si, fano cawm pah va si. Mah cu Pathian nih rian a hei fial i ma cu vialte in dot thum sak ding cu kha zeitluk in dah a va har lai. Tuchan bantukin letama thilri ṭha ṭha zong a um lai ti cu zumh a si lo cu mu, ruah ngam zong a si lo te. I cu chungah Pathian nih fianmi rian kha a cohlan bantuk tein ṭha tein a dongh tiang khitkhet Noah nih a tuah dih ti kha dalruk kan dalruk chung kan rel si cun kan hmuh lai. Cucaah Noah hi Pathian lung a tongmi pa a si ti cu a tuanbia kan rel le kan theih lengmang khawhnak a si. Nihin ah hin kannih vialte zong Bawipa Pathian nih a kan ser ti cu kan hngalh. Cun a hmaika ah mitling lo kan si, misual, mipalh, michambau kan si caah Fapa Jesuh Khrih hmang in kan nunnak hi a thisen in a kan cawk i a kan khamh ti zong cu kan hngalh. Cucaah cu a kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih cu ka zumh. A thihnak ah ka thi ve lai, a thawh ṭhan bantukin ka tho ṭhan ve lai kan ti. Tipil zong kan ing ti. Cu bantuk in Bawi Jesuh Khrih a zummi zumtu fanu fapa hna kan dihlak cu nihin ah Khrihfa kan si kan ti nain nifate kan nunnak ah hin zeidah Bawipa hmai ah kan dirhmun le kan sining cio a si hnga ti hi kanmah tein kan nun hmanthlak van i zoh ṭhan kha a biapi ngaingaimi a si. Noah nih Pathian lung a tonnak cu Pathian nih a fialmi rian kha a cohlan ṭuan dingah a cohlan i a cohlan hnuah cu rian cu a dongh tiang khitkhet tlamtling tein a ṭuan ti kha kan hung hmuh khawhmi a si. Cu Noah nih cu a rian tlamtling tein a ṭuannak thawngin aho pawl dah an nung ti cun saram phun vialte kha a khuahkhuah in a luatpi dih hna. A chungkhar lawng si loin sermi saram vialte zong a luatpi dih hna ti kha kan hun hmuh khawhmi si kha. A si ahcun tuzan caan ah kan dihlak te Pathian a zummi kan si dih. Pathian aa bochanmi zong kan si dih i nifate kan nunnak ah hin zeidah kan bau tiah kanmah tein i ruah i bia i hal cio ding kha a biapimi a si. Noah nih cun Pathian fialmi rian a ngeih i Pathian nawl a ngaihnak thawngin a chungkhar vialte luatnak chungah a phakpi dih hna. Kan dihlak kan nu le kan pa le vialte fanu fapa vialte nangmah nih Pathian na zumh na bochannak thawngin le Pathian nawl na ngaihnak thawngin na u na nau zei vial dah na lawmhter hna? Na hawi na kom zei vial dah lam ding lam hmaan chungah na hruai khawh hna? Na chungkhar na nu na pa caah zeitluk in dah lunglawmhnak a phortu fanu fapa na si kan si ti kha bia i hal cio ding biapi ngai mu. Noah nih lawng a ser mah tiapi sia dot thum a si mah cu tia sia tinak nakin Noah nih Pathian nawl a ngaih i Pathian fialmi rian a ṭuannak thawngin a chungkhar vialte le saram vialte a luatternak hna kha kan nun ah hin cucu i cawn ding ah tuzan ah vun chim vun langhter ka duh deuhmi a si. Pahnihnak ah Noah cu Pathian lung a ton tikah Pathian fialmi rian a ṭuan i Pathian nawl a ngaimi a si tiah kan ti tikah hin Pathian nawl lawng ngaih i minung nawl ngaih lo zong a fawi te ve. Kan dihlak te te tuzan caan ah hin Pathian nawl ka ngai ti mibu pakhat khua pakhat i ṭhithruainak, Khrihfabu pakhat i ṭhithruainak, chungkhar pakhat i ṭhithruainak nawl ngaih lo a fawi te ve. Cucu kan si awk a si lo ding zong kha vun langhter chih ka duhmi a si. Nawl a ngaimi hna hi zeidah an tuah kan ti si ahcun nawl a ngaimi hna nih cun anmah le an rian cio kha fel te le ningcang tein an ṭuan ti hi kan hmuh khawhmi a si. Noah nih hin Bawipa ka tar cang, atu tar lei ah fano cawm nih le ka si. Ei tin in dot thum cu ka sak khawh lai, dot kha hrawng ka sak cun za ko tiah a ngol bak lo. Dot nih ka sak na za ko tiah ngol bak lo. Cun a san a niam zong he a ka ta kho deuh lai lo ai pe 70 le pe nga na timi pe 50 sa ko seh pe 4 le 50 na timi 300 hrawng ka sak cun za ko a ti maw a ti lo. Zeicah Pathian aw a theih i Pathian a si a hngalh caah Pathian nih a fialmi cu a cohlan bantuk tein tlamtling tein Bawipa bia bantukin a tuah a ṭuan tikah Bawipa lung a tonnak a si ti kha ka nolh ṭhan. Cucaah nihin ni ah hin kanmah le kan si khawh tawk cio tein kan ṭuanvo rian tampi um lai. Caan tampi ah mino hna dirhmun in ka chim si ahcun leng i kan chuah tikah atu hi ka kip ah rian ṭuan si cu mu company ah a ṭuan na zei si sushi ah a ṭuan na ti a phunphun ah a leng kan chuah i rian kan va ṭuan tikah khin nawl kan ngai ngai dinh caan hmanh kanmah nawl in dinh khawh si lo an ti tawn cu mu a ṭha ngai mah khakha a si ding bak si ka ti zeicahtiah cun kan i tlaihmi rian ṭuan dingah kan i otmi a si caah asinain Zei ruangah dah innchungkhar khar ah khin kanmah le kan tuah khawh tawk rian khi kan ṭuan cio hnga lo ti khi ka thinlung ah a chuak ngaimi cu a si ve. Innchungkhar rian hi mino tampi nih nu le pa rian ruang kan ruah nu le pa tuah ding ruang kan ruahmi a poi tuk. Cun pa hrimhrim nih chungkhar rian hi nu ṭuan ding lawng nan ruahmi kha a poi chinchin. Ma cun nu hrimhrim zong nih phaisa kawl la zeidang rian har deuh kha pa hrimhrim nih kan ṭa le nih an tuah awk si ti kan ruahmi kha a poi chinchin ve. Cunak cu a biapi deuhmi cu kanmah le kan tuah khawh tawk cio kan rian khi kan dihlak te nih kan ṭuan a si ahcun cucu chungkhar lawmhnak chungkhar lungtonnak a si i aa lawmmi pakhat le pakhat aa hmu thiammi a lung aa tongmi cu an i lawm i cu aa lawmmi chungkhar cu a dammi a si ko ti khi vun langhter chih ka duhmi te a si. Cucaah nawl ngaih kan timi hi nawl a ngai timi hi e e e ti i tuah lo kha si lo maw? Bible nih pek kan chim kha thawngṭha gospel chungah ti fapa pahnih kong tuanbia kha fa upa pa cu a pa nih chimmi paoh kha zeiti e e e a ti a tuah bal lo a ti kha. Cu a hniang deuh pa cu a pa nih rian fialmi kha zeiti a a ti nain zei a tuah kha. Mah tikah cun ho cungah dah pa cu a lawmh deuh lai? Si a hniang pa cungah ti. Cucaah zeiti Bawi Jesuh Khrih nih khan Bawipa Bawipa a ka timi paoh in kan dihlak vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Kan hawipa nih tinak aa tel ko lai tiah a rak ti capo khan maw. Kai chim duhmi cu nawlngaih kan timi hi Pathian pennak chung tiang a va herh ko ti khi langhter chih ka duhmi a si i e e e ti tuah lo pawl kha si lo. Kawl te nih phungthluk an ngeimi kha zeidah si cu pian ma pyo na ma ṭhawng mah bantuk minung kha sorry bak an si. Mah cucu mino lawng a um lo. Nu le pa kan nun zong a um. Nu le va zong kha upa pipi kan sinan kan i chim i a ngai pungsan ting kan i umter i kan ngai bak hna lo. Kan i thleng thluahmah hna i chungkhar kong cu hmai zarh ah tam deuh thangzan in kan thawk lai tam deuh kan peh lai mu. E cucaah Pathian nawl a ngaimi hna nih cun rian an ṭuannak ah hin felfai tein ningcang tein a dongh tiang an ṭuan i cucu Pathian lung a tongmi Noah dirhmun cu a si ti te kha vun langhter ka duhmi a si. Zei paoh hi ṭuanvo lak i ṭuan khawh lo hi minung tampi a hmangmi kan um cio tawn. Kan hawipa pakhat cu a thiammi a tam tuk e a min ka chim lai lo. Nan pastor pa nih a hngalh ko a phuan sul lai a ka phuan sul lai. A thiammi hi a tam tuk i pakhat an ra mah te cu siapa mah bantuk cu kan herh e e e kha kan tuah piak hna lai pakhat ra siapa ma cun te pakhat ra e a ti lengmang e chun tlak ama kha e a timi hna kha a tuah piak kho ti hna lo e a donghnak ah cu a min he Lai phadin kan sak tuah kho hnga lomi zong e ti lengmang e a tuah piak kho bal ti hna lo cunak cun e ti tuah khawh lonak ding nak cun ah sorry nihin cu ma cu vial rian ka ngei thaizing ah si kho lai ma kip tu ah e kan i ti ahcun ma khakha a hmaanmi a ṭhami a si. Pakhat pa kha a nu nih na um fial ti si cu kha ka Hati hin kei dum ka kal ta lai. Eh nih nau hi rak zoh ta tiah ti cerpai cungah nau ti kha a ihter cu a min ka chim ahcun ka puang hrimhrim lai kan peng ah si tikah khan nau cu nu nih cun chiah tak rak zoh te ti nau cu rak hoh pah a ti a nau te cu nu kha rauh deuh tikah khan a vun ṭap pah tikah khan ho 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 tiah ti ma kha Zeidah si hnga an ti nau cu a ṭap pah cang a nu cu a chuak lo ho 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 ti cawi zong um lo vei zong um lo cerpai te khan aa tawn lengmang a tang ah tla ai ṭap chinchin mah a tlak hnu lawng ah cawi cu mu zia nau rak zoh kan ti ṭha tein rak hoh kan ti cu ti ka hoh ko ti ka zoh ko ti ma cu zoh i a hoh i tla lak tla ke a ṭah hnu ah khan a cawi kai chim duhmi cu zei paoh te hi e e e ti tuah lo kha a hnu ahcun tlaknak a si, ṭahnak a si ti te kha mu. Cucaah cun nihin ni ah hin tuzan caan ah hin kan dihlak te nu le pa hna kan si zongah fanu fapa hna kan si zongah hin nifate pakhatnak ah a herhmi cu Pathian he pehtlaih le hawikomhnak ngeih in nun kha biapi bikmi a si. Cu bantuk Pathian he aa hawikom i Pathian he aa chawn peng i Pathian nawl ngai ti a nungmi fale hna kan dihlak hi Bawipa lung a tongmi kan si ko lai. Cu bantuk fale hna cu pakhat le pakhat chungkhar ah aa nuammi, aa lawmmi, a dammi kan si ko hna lai. Cu bantuk i ṭhithruainak Khrihfabu cu Khrihfabu chungah hruaitu hna le pastor hna nih lungkhat tein rian an ṭuan i anmah le an rian cio tlamtling tein ṭuan si ahcun nan pastor te le nan Khrihfa upa an i lawmh ahcun Khrihfabu dihlak cu lawmh lo awk kan ṭha lo cu mu kan i lawm dih lai. Hei langhter duhmi cu zeizong vialte hi mah te khan amah le sining te khan a um dihmi an si caah khan nihin ni ah hin tuzan caan ah hin kan dihlak te Bawipa lung a tongmi kan si khawhnak ding ah hin Bawipa duh ning in zeitindah kan nun awk a si ti kha nifate cu kan thlacamnak ah kanmah le kanmah bia i hal hna u sih. Bible kan relnak ah kanmah le kanmah bia i hal hna u sih law Bawipa lung a tongmi Pathian fanu fapa Pathian a zummi fanu fapa kan sinak kha kan nunnak tu in langhter hna u sih. Tutan ah hin a bikin zan fate ka nolh dingmi cu kan nunnak in thawngṭha chim u sih ti hi a donghnak te nolh lengmang ka duh ko lai. Siamah nih a nolh lengmang nan ka ti hrimhrim lai lo. Kan nun in thawngṭha chim hna u sih ti hi ka nolh lengmang te dingmi a si. Tuzan ah kan hun relmi Kolos cakuat chung zong i kan zohmi kan vun relmi kha sal hna nan bawi le um hman le hmuh hman lawngah te a felmi si hlah u ti kha a bik in kan relmi cu a si. Cucu kan zate nih kan theih ko cu mu. Rian kan ṭuannak ah kan boss hna hmai ahcun zei hrokhrol nemmam cu kan nih chuah lo hmanh ah merh nawn ten um hau lai si lo mai pan nawn ten zoh an hau lai ti cucu a biapi tukmi si maw biapi tukmi a si. E vui tampi cu sal dirhmun hi hlan lio ahcun pi le pu chan ah nu le pa chan ahcun sal nu salpa he khuasak le ṭhut um a rak si caah mah hihi sal nu salpa ngaih chan lio chan i rak ṭialmi a si caah sal le hna tiah a hei ti mu i Cu sal le hna nih hin a min cu pei sal cu an si fom cu. Sal dirhmun cu zeidah si kan ti si ahcun ngakchia nih an hngalh deuh ti ai lo caah hin sal timi cu fialmi paoh a ṭuanmi kha sal an si maw? Fialmi paoh a ṭuanmi innchungkhar khar ah kha leng ka chuak lai i kheng rak ṭul, inn rak phiak, ihnak rak fim ti bantuk fialmi kha a ṭuanmi pawl kha sal an si te vok rawl rak pe ar rawl rak pe timi kha asinain a pawngkam ah ṭuan ding a um len ko zongah a bawipa nih a chimh lo ahcun mah hihi thil ṭha tuah awk a si tiah a ṭuan lomi pawl kha sal tiah rak timi an si maw sal lungput a ngeimi cucaah sal pawl cu an bawite an um lo ah hin an rak i nuam tuk ve ti si cu. Sal cu chim hlah u, kan hmanh ka rak nuamhnak kan chim ta hna lai. Ka pa hi kan hmet lio cun zu a rak dingmi si maw? Ka pa hi Chawngsia nih cun rak si fom ko a dawtu zong cu an tam i amah ang cu va duh pah tikah khan a hei din ko zong khi an ka dangh ti khi rak tam ngai. Mah cucu a din pah cun a kan tuahpimi cu zarhkhat ah ning ani zan fatin te he meeting a kan auh i ma cun a meeting cu zei dah si ti cun thaizing ni ruk ni si ma cu rian kan ṭuan lai ma kha kan tuah lai ti dih khin thlacampi zungzal a rak si. Ma cu ko cu kan hmet lio cun kan rak fuat tuk i ningani zan ah hin mileng tampi ngei u si ti kan rak duh tuk mileng an um cun thla kan cam ti lo cu meeting kan rak tuah ti lo cu mah khan ningani zan i a kan leng min um hin kan mileng hi kan dawt tuk hna an ṭin lai ti kan phang tuk i kuak kan rak pek hna kan rak vei hna ṭin hna hlah seh khan an kan len ka hin kan vak pah lai ma cu cun thlacam lo in kan it lai ti phun khin kan rak um ma kha ka ruah lengmang mi nihin ni ah ka tlin tlak lo bu ah nan hmai ka ka dir khawhnak he Pathian le ka pa thawng si ti hi ka chim ngam mi si. Imah lio ka lungput kha sal lungput a rak si ti kha upa ka si hnu lawngah kaa fiang. Nihin ah cun ka pa cu a le phiatnak kum thum si cang i a holh kho ti lo cu mu. A holh kho ti lo i Kan hmet lio bantuk khan caan a hmang kho ti lo. Ai kai langhter duhmi cu sal lungput kan timi cu chimmi fialmi tiang lawng a tuahmi pawl kha an rak si i cu hmanh ahcun an bawi tein um lo paoh ahcun cu hmanh cu tlamtling in a rak tuah lomi kha an si caah hin sal hna nan bawi le an um lawng ah hin rian fel tein i ṭuanter hlah u timi kha cakuat an sinah a rak phaknak a si. Cu cakuat cu tu zan caan ah kan dihlak sinah phan hraw hlah seh ti kha kan thlacamnak si seh law kannih cu nifate Bawipa he aa pehtlai aa hawikommi kan sinak thawngin Bawipa lung a tongmi Pathian fanu fapa si cio hna si ti kha tuzan caan ah nan sinah hun chim le hun langhter ka duhmi a si i kan dihlak ca a ṭhami um si cun Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Kan lawm.